Dolamara Thepai Kera rat thurpak si methang ahavar alongle ahoi kachethik. Ingnam akimu kecho pen puthot bang kethom apran kedam. Keso kachelangji aphan nangrapdun tha pusi KAAC CEM Ronghang aphan Mondol Sing Rongpi ahem asor atum kerap kachohang. KATV a news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arju sinang. Lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Thepai Kera havar Jangmi niphai 14 arni rong asar pen methang amekar aphan japonsi havar adui ahoi kapangthai pen kacheraikom asai dengpon. World Cultural ahem kekimji netum chedonde. Chedonde, chedonde. Adim. Kedamtang apor ahut pen rong arat do-an chingvaiponsi longle phelang abangke nangkam kelo, bonta monit aphai abangke nangkambomlo. Lasi methang ahavar abangke along do-an alongle abangke kacheraikom thipji aphan pura longle ahoi kethik asai dengpon. Nelitum Thepai Kera rong arat atum ke bang alongle ta inchi isi ta en-e. Nelitum ahavar alongle ta inchi isi ta pekpon thekthe. Athema neli havar binong lake. Non pen le kacherai lapu kali, ha phi phu akai pen kedo kethak adim binong. Bangso ahavar along amatsi rit jai kacho-en adim, theng lo han kacho-en adim lo. Lasi nelitum ke madu aphan ta pek thekthelo pusi ningjepon. Ai ke era area pulo, arong amen ke Haithat Tokbi, Kangdir Teron, Sarthe Ronghang lapen Hemari Phangcho, la rong phli arong asar atum pen, lapen mekar sarlar kethe keding ke do-an pen kevang alamthe ke lakhai si alamthe abangke lahelo. Nelitum ta la ahoi ta kachethiklo. Nelitum alongle penang atum ke ahoi alam chininedet apotsi lapu klemjam damjamlo. Lasi nelitum hala tar pangthek ta chitekanglo, toktekanglo, bitekanglo. Lalo isi alam abangke, lapen non pen abangke laso alongri abangke nelitum alam avepin pen ke ajok tame klem un-elo, dam un-elo, thengpi rong ta pilonglelo, lapen longle denglim ta nelitum aphan la ajat ta tiki longlelo. Lalo isi alam abangke nanglitum ajat alam tame la nelitum rong phli agamra irong ver aphan arjubom kali. Nelitum ke ladak ke arong arsar kaprek kaprek do, dhorom angbong ta Hindu do, Hindu angbong ta kaprek kaprek do, Christian ta do, Christian ta kaprek kaprek amondoli do rep, denomination prekjam seta nelitum hako phusar phisar pen tame ladak ke irong ver ason, rong phli pu seta hedi, rong asar le prekjam pu seta irong ver ason, nelitum ke prek-o-elo apotsi lake Thepai ke area pulo. Lasi ladak rong phli arat abangke nelitum komatne abang si aning hang pulote nelitum la rong phli arat amekar atum abangke kopine sai chotikiji, kopine cho-e chosomji pu abangke nelitum apak aphan ta nelitum kham khedun athai avelo. Labangke seta kaprek atum aphan ke nelitum labangke pek thekthelo. Lahelo nelitum isi pen pini kadokave ladak tebok terai ahavar, jasime ke Dolamara ahavar kethe keding lapen arong tin arat atum aphan ta kapachinidak alamthe ke lahelo. Non kedobom asorkar atum pen culture heritage atum mate Assam along khei 200 sose apor kimo ahem kekimponji aphan adim aklong nanglangponlo puta nelitum birta ahongjai along theklong. Bonta nelitum havar alongle abangke pekpon thekthelo pusi Thepai Kera rong arat pen ningjepon. Ne rong asar hoi pen ining ithi pen mate ining kipung pensi ne ningjelo. Athe non ladak netum abihek pen ba netum komantu ne akai pen ta dak pen netum alongle lapen non la World Cultural Heritage nangkebiji aphan abangke nelitum chedonde lapen kachedonde arat si ke-ongjo non ta, neli ahok alam si pudaklo lapen MAC sitame, local MAC sitame lahai aputhak ke nangchingvaipi nangji lapen alangli ta lason kachedon nangthek ta avedet nangji. Alangliphan le karbok pu alam ta kali sitame lahai aputhak abangke dak Thepai Kera arat atum aphan nangpamanghu abangke klem nangnelo lapen alangliphan achuningri thulo, lahai nangpabilongledetji aphansi. Lasi neli gaonbura hoi, Hemari Phangcho arong gaonbura hoi pen kaningje ke lapu-an verlo. Diring pen Thomson Terang, KATV News. Kedamtang Jangmi niphai 5 arni Angjokpani Police Station keparlo Borjori ahavar along ingnam akimu kecho pen bang pho apran dam nangjuilo. Lasonthotsi puthot Lakha 20 Singhason constituency keparlo Tarlong Chikung Bey amekar atum setame ingnam akimu kecho pen bang kethom atum apran dam nanglo. Apran kedam nangjui Mensing Phangcho asopo kepachinipon ateng ke labangso akimu inglong arit sai katiki along theklongloksi osomar atum nangvaisi hem along bikoklo. Bangso kimu ketheklong pen karlitang Mensing Phangcho abang sai katiki pen hem kachevang ahut kimu theklongsi thangnat mathathesi kipi pen chotunsi chorintilo pusi thanpon. Lo latum abang thik theklonglo nangvailo he. Latum nangvailo ma nangne hem paklang dam pai pu man paklang dam lang pu ya le he. Thik laso hem tam aduk ta bang ave. Puni ta bang ave thik han ri dam dipu. Thik ako lok bang hem bang labang nap pen tong ne hem vangthu le he. Labang ke hordun pache patap lo hor kar dolo. Amatsi laso kimu bang hala lok bang ke kangto pen mane alam amethang kangto kangsel pen mane dak hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkok pen kebong thik hem si do, ne bong Rajesh akibisi hem dolo. Adungthu bong ta pu hem akesar da hem dolo. Laso kimu nangthonkok latum bang ke hala kangser tanglo mata di hodi. Laso kangser tanglo jo amatsi latum bang ke cham-et thondamkok. Laso kangser tang pen hem nangthonkok latum bang ke chumi ini ta chumi kimu kechini ke. Di hala lok ta kimu kechini pu ajoine latum ta akha lo he. Ning bang akha lo amatsi latum bang ke aning akha pen tundetlo. Latum ketun ke, latum ketun abang ke pilo sonthom. Latum sonthom ketun abang ke bokbok do, hipi do, laso kimu dolo. La sonthom tun mane chani system latum tunlo. Latum chani system tunlo mane, chani system tunlo mane cholo. Laso kecho ke menmen itek pitphi. Ha. Laso kecho ke itek pitphi detlo. Ijo dolo lapen adap latum kam cheklem damlang ha. Adap ta kam cheklem damlang. Ako kam cheklem pen vangthu latum henten anjo thik ancho apor mati ho. La 10 baji 11 baji ke laso apok abang ke iteklo, laso kimu kecho poyon he. Labang iteklo mane pijo pijo la iteklo, mane kidney heart liver lahai abang problem lo. Amatsi labangso problem lo mati di netum ta thik pu mehai pen mane ration card kiti ya di bo sar tum pen kevang rin ajat lo jo. Amatsi ne ta hem hanso asap so sar phang dun chom tha pu laso hanso mane nangke-en. Ma hem abang nang hem ajar ka nang dolo mane tong rum rum detlo. Inut mane arju ta kopi chonghoi lo di. Ako inut aphan arju ta kopi chong ma aphu so, inut aphan arju ta chong lo aphu so. Laso aphu so ta mane kosonsi laso menmen aphu keso rum rum detlo pu abang ne ta ning matha the. Ketuntang ahan kadokave bangphli abangphu atum chodet pen puthot arni abang ke bangphli atum ta keso cholong rintilo. Keso ketheklong pen tongsekot Diphu Medical College and Hospital along ansi chelangdamlo. Bonta keso abang aphi ong ketanthu ong ajok Diphu pen Dispur an ponthulo. Bonta alangli kopai kelangno ajok alangli chor alangli somar lapen alangli hemtun isi do-an aphan che-o tekangsi Jangmi niphai 12 arni abang ke bangso pirthe pen che-o tekanglo. Lasonsi bangso kimu ahan kechodunvek a-osomar bang kethom atum setame puthot Jangmi niphai 13 arni ke chevoidun thujuilo. Bonta inut abang kopai keme ajok non amat keso pen asai keme angthek longponlo puta pachiniponthu. Laso kimu abang ke neli ta amen abang ke chinilo de. Amen nangchinilo ba amen nangthan thekthe. Athe laso kimu doctor atum, sister atum ne laso poyon doctor atum do sonti kimu nangpaklanglo. Laso kimu ne pangthekdunlo, laso kimu si sodetlo latum ke. Amen abang ne pu thekthedetlo, akimu amen abang ke chinine. Kopilo nonte laso kimu abang ke? Laso kimu ke ne ke jahat ta vangtaplo lake. Non son chainong silong kopi, non son nong kopi, habit haram ta vangtaplo lake. Laso kimu plong son, mu plong son thon dam mate ho. Osomar atum abang ke paklang dam nang pusi hem van detlo he. Lalo. Nonte khei sulama jula. Alangtum kedamjui pu amen abang lahenlo ho. Aphrangsi kedam pangcheng neli ba ne hem neli hem kesar Mensing Phangcho inut damlo, dak Diphu Medical pen damlo. Adungthu second dunthulo. Arni ke isivetlo. Adungthu dunthu abang dak private lang hede nelitum la Dispur Hospital private dak pen chelangthulo, dak dak un-edetlo, avi kan pijaplo un-edetlo. Laso adungthu ke Longim Phangcho pu dunthulo. Adaplo lake, adap 6:30 lomlo kedam. Adungthu ako laphan postmortem na sek pas, uri tum ta postmortem kedamjuilo jo. Ako phone nanglethulo, pu saline pine pibomlo he, bi ta pibomlo, son son, avi ta pibomlo ta un-edetlo. Ako aning sama apor abang ke neli bong min abang ta damjuilo. Rajesh Phangcho ko. Damlo. Ante non la Guwahati dong. Keso bangphli. Bangphli pen ke inut abang ke Rengpo. Labang aning chithelo. Non keso langbomlo laphan abang ha Guwahati, Dispur, private hospital si dolo, labang ke ning chithelo he, thekang longlo kejo. Mane itum ason atak to lang, ning chuno Rengpo labang ke. Harsing Ronghang report, KTV News. Nilip ahavar Sikari Rongpi arong amekar Mondol Sing Rongpi kedamtang There achiklo niphai 1 arni pen pressure stroke akeso kacholonglok pen ajok aphu along operation asai klempon nangkoklo. Seta pini arni anta me keme angthek avedet ajok ahem asor atum kematha kesung asonsi nangdokoklo. Mondol Sing Rongpi pressure stroke akeso kelonglok pen ajok DMCH alongsi kachelangji aphan vanlo. Bonta DMCH along ke-un-e pu pen puthot Bokajan Arogya Hospital alongsi aphu along operation asai klemlo. Bokajan Arogya along chiklo ejon sosi ansi kelangbom un ahut kepangrum akhi adat kedo-an lapen adon arap along pen kelong atangka pangrum-et pen setame se kelang aphan dordedetsi sai jokje puthot DMCH ICU along vanthudetlo. ICU along kebi pini an chiklo ejon ra ebeng an plengdet aphi setame keme angthek abang theklongledetsi ICU along tame non abang ke coma an angdengsi nangdokoklo. Kedamtang Arogya along keso kelangbom apor ahut tame Ayushman card pensi se langponlo. Setame keso abang ahir ketanrak ajok Ayushman card pen kelang longji abat atangka si aphai leroklo. Lapen non abang ke lakh 3 an atangka prengsi kitu nangji angdeng anlo. Lasi kaike apor rat akeduk kesung along karjap kluk lapen ning keme abangphu KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP candidate Amarsing Tisso lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi atum pen nelipo aphan se kelang along nangcherapdunvektha pusi asopo akleng Babul Rongpi pen pherangke athengno pen chiningripon. Non tarik 14 derma lo keso chelangbomlo nelitum. Anke non abang ke hadak pen dak an chevandetlo, chevandet aphi ladak abang ke un-elo. Athe stroke ahormu abang ladak abang operation ji ajaton ave. Dak ke medical kimi lang, amatsi ajaton abang avedet. Laso apotsi nanglitum along kaprek pon nangpo pu alamlo. Ke nelitum dak pen along kaprek keponji aphan helo thu ongchot ma nelitum abang pon-i mo avedetlo. Amatsi nelitum Bokajan Arogya alongsi dam-iklo. Hala dak abang private pina card pini do puseta, Ayushman card do puseta me hadak abang ke package system chot. Halaso package along ke cover un-edetlo. Amatsi hadak lakh 5 ne ajo ke leroklo. Athe aphu along operation pina amat nelitum ta la-an abang ke pi un-edetlo. Amatsi hala dak pen un-elo. Private pina ko amatsi nelitum hadak pen ako dak non medical college along ako nang shift detlo. Shift det aphi non abang ke ICU room pini arni ta dobomlang nelipo. Anke pini anta non abang ke coma ansi do-ikoklo. Lapuson kesung ahut komatne ning keme pen kerap kepajirdunji aphan screen along kepaklangpon GPay number 7002636755 along kerap kepaleji aphan tame puthot chiningri pedoponthu. Pressure stroke pen ajok March 1 tarik an dak chevanlo, anke dak ke aphu operation abang ke dak klem abang ave, sar ave pu alamlo, lasi Arogya si nelitum cheponlo. Bang nangtoi Guwahati seta nelitum anke helo ong pusi dak Arogya along heponlo. Hadak 2 tarik an ne operation lo, March 2 tarik. Anke operation lo hadak ko-an adin ne hadak dolo. Seta dak pame thekthedetlo, hadak anke poisa nang-o amatsi poisa dak lakh 5 an leroklo. Anke chelang imu bedetlo amatsi nelitum chevan thudetlo ladak medical college. Anke non chelangbomlang, non ta kemeji alam chethan thelang. Anke lasi dovai imu bak biji hong bak kenam poisa ta non ke-ik laplo. Hadak ansi ikdetlo lakh 5 parjer ma. Hadak ta nelitum chethon damnei lang. Mane na nelitum chelang imu avelo, dak ke pusi dak pen chevandetlo. Lasi. News report, KATV News. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.